hanyuma baje kutubwira imbere y'igikorwa abamenyereza babiri Paris hariho na niyo mugazi gutanga kwa Olivier niyo ko ari asantombora turaza ko no myaka tuzabashishikaye neza hanyuma turaza kuja imbere y'uko abamenyereza bavuga ari abantu badufashije kugira no musinzi bikunde baraza kugira akaja mu guheraheza abamenyereza baduhereye kwa mutoro kwa Nyunge ko Olivier na Paris Sahabo baca batubwira muri rusange intonde z'abakinnyi bakoresha igendezo rya 2023 karibu urakoze cyane France nabahaye niwe mwese nasabye n'imbabazi cyane kubona nacerewe nafatiriwe rwose nari ndi ngaha cangira ejo hama nsubira ngo nasabye imbabazi kuba nashoboye kurindiriza abantu nk'aba ariko igihugu n'amabanki akomeye n'amaentreprise akomeye harimo barakizigenza w'intamba hakabamo n'abakoca b'intamba badushikanye muri kane tumaze kuronka kazi imwe nasabye imbabazi rero cyane jewe nyahise nahazwe uyu munsi nkaba ndi ngaha serukira muri organisation ya kino gikorwa ameta nkaba serukira Keza Sport mbere y'abategeko donc directrice wa Keza Sport beshakize kwita manager wa Nyagasha Saito sanzwe dukora ibikorwa bimwe bimwe lokali ngaha mu gihugu cyacu rero turashimye ko mwashize ngaha mwese twashaka kugira ngo tubibutse tubabwire yuko umunsi wa cya gikorwa abasore bacu cyangwa abashingantahe bari ngaha ariwe Ndayishimiye Yusufu na Nyuzikiza Saito biyemeje ko cyageze ni tariki 23 kwa Mungu mu minsi 3 biza bateguye mace yo kugira ngo bashobore kwegeranya uburyo bwo gufasha abarundi bene wacu bo mu gace ka Gatumba kahuye n'ingorane bagatwarwa n'amazi. Icyo cyiyumviro kugira ngo bamwe baracibuka bibaze muri za Saito bwari bwa mbere yabikoze cyane muri kine abantu baba ingo zabo ziba zatwawe cyangwa zamenetse tukaba dufise n'andi masponsor atandukanye turafise umutambana ya Keza Sport uyu munsi murabona ko nawe umupira naserukiye turafise amaentreprise menshi na cyane cyane ibimenyeshamakuru byose by'Uburundi byaratubaye hafi kuri kino gikorwa turabashimiye cyane muravye n'amakamera ari ngaha muravye abantu bari ngaha kuvuga ngo yuko ibimenyeshamakuru by'Uburundi byarabonye yuko kino gikorwa ari igikorwa gikwiye gushigikirwa baradutiza amajwi yabo baradutiza amasanamu baraduha ibiganiro badukorera amasports baradufasha muri byinshi turabashimiye kugira ngo modern introduction yabaye ndende kugira ngo notanga ijambo kwa Saito na cyane cyane ababwire mu details asigaye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu inasimu. Amin. Tangkiwa ya serikali na nize Mungu anamtamu ya tuye situika amani msi. Ibea zose mwazakuwa raisa mstajinishi mwanga washini ya mwosi mwekali kuweza kushirikina n'ubushike twebwe n'ubushike abarundi bose bagiye ibibazo nibatakari ikintu umwari wese abashaka kubikora
ubushobozi bwo kubikora ngabo turi hamwe dushobora kubikora ikintu tuboneza ko mwese muri kumwe mu myaka kuza tubera gushaka hamwe kubera turabeje kugira kubafasha abantu nk'uko Raisa yabivuze ubu ndahita nka edisiyo ya kabiri ubu nabonye Selemani Sehari cyangwa mwana batari hafi yaje ngaha naanza kumsiga ambao tumekuja na kiasi nikamwona yuko karibu yangu akasema jua hili si mtoto wangu tushukuri kutuiona ndio asiga yali animaje watu ndio yesi ndio kuisha hata hivi kwenye nifika kwetu ala sisi na tu ngabo penyana kijana yeye tunaona kama animaje itakuwa nzuri sana ndio tunashiki abantu kandi tukabivuga baki ili na yaone kama wakubwa zake tunafurahia anafanya ili tumsiponde. Nikaongea na mdogo wangu tunapoganye ya kama ni jambo kwa mungana wake jambo twavuganye n'abashakura ko ikintu kuko kenshi amafasha abantu n'ubwira n'ubufasha abantu ikintu tufasha bitwagurisha ikintu n'abandi bashaka kumufungura ikintu twakoze kwari geste nziza initiative nziza nabo basoje bafasha mu bundi buryo twe mu kuvuzi twakazi kaje umupira Imana yatwaye umupira n'amaguru tubona dukoresheje amaguru yacu tubafasha byinshi ibyo gukoresha amaboko ibindi byose mugabo kisha mu maguru yacu ikasema kwa watu tusaidie watu kwa jina la Mungu alitupatia nitwie hai zetu Imana yatwaye ushobozi Imana yatwaye itakufisi chafuga nikafashe kumbe kushobora kufasha Yansiri kwa ikura kufasha bibiye byo kuri tegarire tufise alhamdulillah tuvuga tuko na ule uwezo wa kusaidia lakini ikichanga pamoja inakuwa ni vizuri mko waivuga ni hicho la conference na vizuri nikasema kwa nini tusaidizane kufanya pamoja na wengine na watu tunamwambia imani wafashi kandi kwa washaka kusaidia watu nikimchiza kwa support supporting abantu walikuwa kwa kimnichi huko na usijo hiyo kama unajua kesho itakuaje lakini ukisaidia uwezi kujua unakusaidia kama wewe ukiliwa zako jinsi tutakuwa na Raisa contribution za kuvuga tunasisha kuvuga kisha hizi kuna msa makisumuza kuwaza no ika haija mbawani na kesho nikuja tutasaidiana kwa jibie kwa kote Bamasi afise umugabo uri nyuma yiwe uri mu mugwi yitiriye ndetse nagiye bakunda kumutazira intare cyuma Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mtanisamehe sitakuongea sana kwa sababu kila mtu anataka mazoea. Nimependa kushukuru zake Saido paske wakati alishaidia kuhusu kusaidia watu ni vizuri sana paske mimi najua maisha ni vizuri na leo kuna watu ambao wanasubiri severo sisi kwa hapa tunaonyesha zote sana nzuri sana na tunapo kujifunza nafasi gani kuna maisha magumu na kuna sio samba hata ni kwa kujifunza nikiona na sio samba hata kujifunza nikiona nasema kuna kazi kwa kufanya sana sisi pamoja na sisi sasa tunasema manager anasema kwa ajili ya kusaidia sisi na sponsor kwa kusaidia vizuri sana pamoja na mia wakati tulipo ambayo sisi kama tunasema tulikuwa na kufanya ni vizuri kuchangia pamoja kama ndio kuna mikutano yake hapo kuna mbia kama watu kwa kuna hiyo mia tukipata tunaje kwa sababu kuzidi mambo ya kanisa kuhusu machi mimi sina mengi ya kusema ndio sasa sina vitu vyote na sababu sasa vitu vyote niko upande wangu niko tu hapa na furaha sana kwa katika hii nafasi na imani inshallah tutakisha kama tuko na ndio sasa kwa sababu tunasuluhisha twumvise igikorwa bagira
cyiza rwose, igikorwa kandi tubateye intege, igikorwa cyo gufasha abantu nikora tubakuye bahuye n'amakuba n'ayandi. Igikorwa rero abantu twita yuko abatanjwe bagirana igikorwa natwe cyadukoze ku mutima, cy'igituma natwe twaciye twifuza kubika responsabilité sociétale ya BBCI bafata mu mugongo. Rero nabuje ku izina ry'userukira BBCI kubashimira rwose, gushimira kubona bafashije abantu bajyanye bato bato bashije n'amakuba akomeye, kongera kujya badushimiye natwe tubizeza yuko n'undi munsi bazotwitura bakeneye kubafata mu mugongo kubona bijyanye yuko tuzobaba hafi. Irindi jambo nashaka kubwira nuko Nyange na Saido n'abakiriya ba BBCI n'abandi bose simuze yuko abanye peut-être ngira basomera menshi mugabo kuva kuri muto gushika mu muntu twita ko yisuzumuye, turabahaye ikaze bose muri BBCI. Murakoze rwose. Ishyirahamwe Minisitiri abasanzwe n'icegera cy'umuyobozi mukuru wa Minisitiri. Minisitiri ni ishyirahamwe rijejwe guhingura no kudandaza ibikoresho byo kubaka bitandukanye, harimo amabati, harimo imisumari, harimo n'ibyuma bitandukanye, amatube, amapofire n'ibindi bitandukanye bitari bike. Rero natwe turi bumvise akamo, bumvise ishingiro cyiza cyane cyashyikirijwe n'aba bakinnyi bacu Saido na Nyange. Hama natwe biradukora ku mutima, twifuza kwifatikanya nabo igikorwa cyo kugarukira bahuye n'imyuzurire n'amazi aho yabasenyuriye amazu, tukagira tuti mu kazi kacu ka misi yose uburyo dusanzwe duhingura aribyo bigizwe n'ibyuma byo kubaka n'ibikoresho byo kubaka, turagira tuti natwe turafise icyo twoterera agacumu k'ubumwe. Turagira tuti tuzobaterera amabati ashobora gusanura inyubako zitandukanye z'abarundi bene wacu bahuye n'ibyago. Rero turongeye gushimira cyane Saido na Nyange batwiyumviriyeho, hanyuma kandi twongera tubashimira no ku cyiyumviro cyiza, tubemerera yuko n'ejo no mu bindi gikorwa cyiza nk'ibi Minisitiri iriteguriye kandi iranezerewe kubafata mu mugongo. Ku bindi byose bizokenera igisata dukoreramo, natwe twiteguye kubafata mu mugongo no kubana namwe mu bikorwa byiza nk'ibi. Hama kandi turashimiye na mwebwe mwese bwafashe kano kanya muri kino gikorwa. Murakoze. Turageza umwanya mwiza, abantu benshi nibaza ko bari barindira kwishyura, aho twagiye turaca hose ku maradokimenti yatubona abaturage n'amalisiti, ariko hagati aho Saido nibaza ko yicaranye n'umumenyereza we n'uburyo ko asanzwe ari umumenyereza wigeze ko umumenyereza wo mu gihugu n'ubutirahera afite amateka menshi kuva bw'abantu bagiye bitandukanye, ariko arashoboye kurushinga nayo muri bike. Novuga ko umuntu avuze ivyo gusa kuri we biba bikwiye kugira umuntu wese yumva uwo ari we. Adufashe rero atubwire urutonde n'ingene yiteguye amajambo make y'abakinnyi bazokoresha bifatikanije na Yusufu Nyange kuko niwe kizigenza muri iyo wa Tigrex Center. Yego cyane banze kubaramutsa n'uri na mwese kubona muri ngaha ibintu bine bose je tuganga abahungu banje aho basigara bagize icyumviro cyiza cyane, urabona ko ari ibintu bishimeye gutegura urukino nk'uru. Tugabone timu Nyange na timu Saido na timu Nyange mugaburabe harimo akantu k'urukundo no mu malize dufise muraza kubibona. Tuzacokozana dutegura muri umunsi wo gukina
nibaza maci kugama mugani bazi ko bizogenda neza uko byatanguye tuzogeze neza kandi murabona ko mwasi tukanye n'irona n'ejo hagize nkagira ibintu nk'ibi byiza numva ko rubuza abantu kandi abantu turakundana nuko abantu batabizi niba ahantu gake kose bibuka abantu bashoboye guhura bagira ari n'aya amazi si ibintu byatuyoboye hari abataye izabo harimo n'abo bibaze ko icyumviro n'abantu bazorarira ko kugira baze barafasha hari nashima nabonye amashyirahamwe na BBCI na MIRA baza kuza gushyigikira abashingantahe bacu bavuga ko batanga icyumviro cyiza nk'uko bayivuze ni umumenyereza mugenzi wanjye Jesse Platini Nyange dufise urutonde rw'abakinnyi 30 twararavye baratubwiye kugira turabe ko urukino ruzoryoha rukuvuga abakunda football natwe ari benshi kandi babaze ko bizoba biryoshye sinzi ko bashikiriza urutonde rwose dufise twebwe Tinyange jendi koca principale ndafise ntabwo nabi turafise perezida wacu yitwa Kalebe niwe perezida wa ekipe Tinyange nani nkabumumenyereza abafise nzira Masabo Steve muramuzi umutoyi wa Saido nyene urumva ari akantu k'urukundo twacishije abafise ko entraîneur de gardien ariko basa hanyuma n'abakinnyi dufise turafise arakaza magati niwe munyegori wacu wa mbere agaca haza Bilo Ismail umunyegori wacu wa kabiri uwa gatatu ni Ndikuyo Patient urabona bose n'abakinnyi bakina hanze kandi bihanganwe n'ishabanza abakinnyi novuga b'imbere ejo Dushan turafise Jospin turafise Ndayishimiye Yusufa Nyange index 95 turafise umukinnyi yitwa Digidigi Igitega turafise Mabano turafise Gakwaya turafise Amisi turafise Destin turafise Paprey turafise Asmani Itagrade turafise uwitwa Kaze Jipe we yisedira ni mabona ku mayo kansedira n'izo mutangare turafise Isa turafise Ibrahim turafise Kase turafise Aristote turafise Manu Bibe Bukande Asani turafise Sebrei turafise Rumi turafise Titima Vugo turafise Sudi turafise Lurima na Frank turafise Ibra turafise Pino abo nibaza ko ari bati tuzokwifashisha sinibaza nibo tuzokwifashisha ku rukino tuzohura na Team Saido ariyo inazomiza Saido nibaza rero ko naho baza kubashiriza urutonde nibaze ko ari urukino twateguye tumaze iminsi imyimenyerezo ikomeye ubu bakozi bo munsi natwe ejo tuzongera wikro kugira nibaze gusura urusaku nibaze rero ko match izoba ari match izoba ikomeye kandi nibaza ko twiteguye nibaza ko naho twiteguye kugira tuzoshobora kuryohera abenegihugu kandi sinamurabona ko ari ibintu byiza ari ibintu biteguye neza tuzoba rero urukino rwiza urukino rw'iteka urukino rushemeye amaze kumva abajournaliste batangiye kuvuga ngo dutegura urukino rwa 0-0 nukuvuga ngo mutazotangara tuzomangurana turiko turatwenga mu kazi kacu keze ku kibuga ubundi muntu ko kazi k'abafundi n'akazi kacu mugabo nta maraso azoseseka uzotsinda cyangwa uzotsindwa nk'uko byatanguye neza azoba fete n'ugutegurana gusa kugira duterane ubwoba saba murakoze Igabanze shimira abantu bose bigoye bashobora gushaka benshi bakaba bafatiye umugabanyiza bati kubera icyo gikorwa reka tuze twumvirize turabe twirabire n'amaso yacu tuzovuge ibyo twiboneye nibaza ko babashimira cyane abamenyesha amakuru n'abandi bose bashoboye gushanga mbere ya byose nagira mbanze nshimire Nibazomiza Saido na Yusuf Nyange kuko bakoze ikintu novuga kivuye ku mutima atari kubera n'uburyo
bavuga ko bakoze ikintu kivuye ku mutima atari kubera uburyo kuko mu Burundi ni benshi bafite ubwo buryo bw'uwo mutima ni bake bawufise ukuri abantu twoshimira rwose bakongera tukabarabira ko akaba akarorero keza ko ku bandi bazogerageza babakurikize ntibisaba amahera menshi bisaba umutima kuko murabona barafise n'ababashigikira ariho BBCI ariho BIRA ugize ikintu cyiza nabo kumufata mu bwonko rero tubashimire cyane kandi tubafate mu mugongo tuze twitabira umukino twese ku Mungu turi benshi. Nk'uko mugenzanje Olivier koca uvuga grand frère yantanguriye kandi yamurira byinshi yabivuze urukino ruzoba rworoshe urukino tumaze iminsi twitegurira uyu munsi twakoze na ekipe ya Saido gusa abanyange baje ndabasubiza inyuma kuko twari tuzi ibyo bazanye tumubwira biragoye kuri n'abasirisi twiteguye kandi turizeye intsinzi igituma avuga ko twizeye intsinzi ni kubera ndavye abakinnyi mfise haraba na organisation ya Mutombora ndabona bitameze neza ko naravye liste avuze nta muganga arimo ibintu biteye isoni rero jewe ndemeye abantu bose bazabari inyuma Team Saido muzoze mwizeye intsinzi bamwe bakunda guparira muzoshira amahera kuri Saido reka rero mwire ko ndababwira liste y'abakinnyi dufise nta Mutombora akoresha muri za kera z'amakaye kubera tekinoloji abanyegoli dufise Jonathan dufise Justin tukagira na Onesime abadefanse bazamura abasantro turafise Bangara muri Bumamuru turafise Mukombozi muri Namungo turafise Salungo muri Bumamuru turafise Yakubu muri Vitaro turafise ahora akina muri Vitaro era yitwa Ido turafise Isa Ibere muri Vitaro turafise Juma muri Interstar turafise Useno muri Flambo turafise Karim muri Vitaro tugiye hagati aho twita abakinnyi turafise Richard muri Rayon Sport ngo ubazokina nibaza atazokina muri Rayon Sport iyi match yakinye Apel yakinye muri Rayon Sport turafise Fred ariko gusinya muri Mukura akaba muri Vitaro turafise Trésor muri Olympic Star turafise Martin umukinnyi akiri muto akina muri deuxième division muri Vision turafise Kizigenza Nibazoza Saidi turafise Karim muri Rukinzo turafise Asumani na Obari muri Vitaro turafise Afizi muri Vitaro turafise Idi muri Olympic Star turafise abo nibo bakwita ko ari abamenyi tugiye ku ruhande rw'abasatirizi rero witwa Andri Arthur abakina hanze Chaparara wo muri Kigali Amani muri Bumamuru Kansoba turafise n'umwigeme yitwa Corazon Aquino muri Simba Queen kapitene wa equipe nationale Kenya turafise yitwa Evra n'amaja hamwe na Kesi Jota muri Vitaro abo nibo bakinnyi bandi bazongiza timu bazongiza Saido mwishikire rero muze mucegwe ndizera yuko tutazokora murakoze
kilomita 10 nakoze nibaza ko bahagarara kandi mugana mwigere sana n'abandi bashyize nabo nyine fotografi nawe unafotografiwa saidia kuliko akaangalia tu na kuacha sana marakosi leo tunataka kushauri kwa hiyo ndio tutaangalia kibazo kimwe ni mbere wakire ibibazo bine ariko mubwire tukoresha umwanya neza bine bitanu ariko ikibazo kimwe uterekeye umukino murafise uburenganzira bwo kubaza uwo mushaka n'abacenga imbere banda tubaza ivyerekeye umukino hamwe n'uwa kabiri tubaza ibibazo gatonya byo biri nyuma y'uburi kuko tubona ndaki na n'icyo murakoze uravuga ikimenyesha makuru ukorera n'izina ryawe hanyuma tubaza ikibazo gitahuritse kugira tujye mu minsi kuko nayo tuba twabafatiriye cyane Alexis, singa abakozi ba sisi na umushakashatsi cyose ikibazo twashoboye gutunganya urukino turazi isaizo Rwanda kimwe n'umwe n'uko ariko urubaye nyuma y'imyaka myinshi none inyuma ya runo rukino bizobana n'amara mbega mwabura ko n'abandi ko batangirwa hirya kurikira cyangwa uzopama wiyemekana cyangwa urwo cy'amara yavuze kubera nziza neza ko ikibazo cya mbere muri make babakije kino gikorwa kuko murakora sisi mbega bizobandanya kuko edisiyo ya kabiri kuri wowe ariko nagira ntatarike babakije na nyange ni nka edisiyo ya kabiri kuko yarigeze kugurukira match Gitega n'aho atari yari yayiteguye ariko kubigendera kugira hariya no kugira mu kibuga nawe yarafashe kari merci beaucoup cyane babajijwe n'ikigo cyane rwose merci kuzobanda ngaho ikigorane twasubonye igihe cyose kuko urazi ko shampiyona zera zitevye kandi zitevye ashatse ibintu by'ama-equipe nationale cyangwa usanga mu preparation atangura hitare ma-precision nk'ubu abantu benshi abakinnyi benshi bo hanze bataruse uburyo bwo kujya kuba bamaze gutangura ama-precision y'iwabo ma-preparation donc kenshi abona iya nyuma yari muri 2017 ya mbere yari 2022 imyaka ibiri 2023 nayo twakoze kuko jesi naronse vacances kuko twarejeje gukina shampiyona tujya muri Champions League preparation Champions League African football ikibazo turonka ikibazo cya vacances ubu nibaza ko n'abaprofessionnel bazatuzanira bakishakira sose ngaho benshi bari gufata amakuru kuko twe twabuze chance yo kuba twingaha tukatubeka kukoresha igikombe Messi tutaendelea tu squash unajua kusaidia kila siku ni vizuri hakuna mtu asiyeweza kusaidia isipokuwa watu wanakusaidia wale uwezo wa kusaidia lakini kuna kama sisi tuko na talanta na Mungu ashatupatia na kutupatia Messi tutakuwa tunaendelea na kama sikusahau kwa sababu sio kama kufasha watu na amani Ikiwa kivuganye na komite yateguye inkino twabifise ibyo byinshi mugabo twaranje kwanza ikiri kuvuye na priori problem kuko nanje na hafi gato kajana nani sisi kajana na hafi gato ndio chao nanje ndio chao mtima nikasema kuna nini inawezekana hata sasa nisaidia wenyewe walitangulia ni kwangu na mimi mshanepa kwa maji nasema acha kwanza na mimi nje hichi naona kiko macho yangu na wakati niongea na nikie na yeye alijua tu na yeye kuuka chaga na yeye ananyumba na yeye tunacheka mgao siku tulenzee sasa njoo hivyo tunacheka lakini tunaumia kesi kuko yama tu wazena mahera ni yashu na bandi ababu sivyo au nao ni mko nyenye akufurahia lakini ni ile tu ndio hiyo ishatokea na shitoke vingi na mgao ikatugira kufasha ili kushobora kufasha kama kawaida mwanao wako mtu kusaidia PCI bila
na wenyewe kwa sababu waliona ni kitu chenye kule imani, kitu cha kusaidia, si watu wako na besoin na wanahitaji. Lakini kusema kama miaka yote itakuwa ni hicho hapana. Kuna siku tutakuja na idea nyingine kama tutaona kama hiyo idea hiyo wakati ndio inahitajika. For example, palikuwa ma suggestion mengi kwa kama kuna kusanga kuna watu wanafungwa hospitali, for example, wanafungwa wanafunzi kwa desa mingi kama kuna mdogo afunzo kwa desa mingi kwa sami kandi tunakushora kwa arete gukora kuterekana ngao ni example mwaye muziki example hii ni abantu gukora nawo atari twebwe n'abandi bari barabandaiga kufema hari duto koze hata Mungu atusaidia mtu yako maisha mambo mengi yanakanaga, lakini hakuna kitu kizuri kama kusaidia mtu mwenye kwa mahitaji. Nadhani sio kwa kuishi neti ikibazo cy'agaciro ibyo twaronse ubwayizima naronse apeli nyinshi cyane, mesaje nyinshi ibyo baronse iyo ujyanye twabahaye hajyanye kuko ari ibyo twajyana sinemani twabahaye mu masashe n'iki twabahaye ubwo ibyo bindi twasize muri sport batwifata na kinga baronse mugabo cette fois nibaza ko twatwingo solenaje twajyanye ibintu ari twateguye amastrategie twateguye yuza kuroma byose bishikire bajyanye bakeneye abaruzi ibibazo kandi ari ibindi hari ikindi kibaye kuvuga bisera isa yavuze ngo abunga tuba gusa no sasa abunga tuba gusa iyi zigato kagashika kuna pale kitu ndio wanacho sasa abunga tuba gusa numukajaga anitwa mkinya kibenga watu wako nakumea maji simba kitu za kuifosa ngo abunga tuba gusa wabuzi byabo n'abandi kako watu wengi walikosa. Sisi tunaangalia kama kuna mapatizi ni tutaangalia kile tunapoidi au wako na jeshi alafu tutawasaidia kwa vile tutapata. Nyange wale nasishule kwa mfadhili nejo maana inshallah tunapaswa kutafuta kuendelea kwenye mambo ya maji tuweza kuanza kuiona tuweza so akiwa na hizo visi tutaviona tutaenda kwa majimaji mwenendo tulifika kutoa maziwashi kama kwani twasha tukupeli ngao tuweza kuweka barumiki kwanza twaendelee babo ni kumameza baza kama kinyinya katumba na handi tuweje mzuri kesho maana shasa Nyange ikiwa tukona kutoka swali wako wajeni unaweza kujibu kwa muslima Merci d'abord kiwanja nitacheza basi nipata problemu kumachia kwa mfano national services nisabia kwa shirika desmini kumini kwa nikonayo sio mimi kusema ndafanya timu au hizo sisi kwa mpaka tunafanya tena najua tena utuzia kesho basi kwa hiyo machia dimanche nikao kama afishe ni sport day Alikuwa kumwani sana mbele na kafunga machi tuna problem. Ilikuwa ni message yote mlipata kutoka kwa wachezaji wa zamani kwa mjibu wa labda ya kuatia motisha. No, mimi napenda kusema kweli. Sivyo kama mtu anataka kufanya list na kutana kuna msaada mwingi ona. Kama nilikuwa nisema kusaidia sio na football Kubola kuna vitu ya transfer ni transfer wangu ulimzia na mheshimiwa sana ni kutelea hata kukutana na yeye anajua na hataki kama anataka kusogea. Ismail asante. Mimi sitasema sana. Unajua niko na professional coach. Professional coach kama nisema unaona kila kitu alikipanga vizuri. Mimi sina problem, nitacheza na Mungu, hata nitumie niko na tope base. Yeye akiumia, sijui kama ataniomba msaada mbele. Mshaona deja mfunga moja zero. Yaani mimi niko tayari kuongea sana, kocha maliza. Kesho ape match kama sikusahau tena, kuna kitu naambiwa nimesahau.
Basi imani idahindutse batakuwa bako trofe batakuwa bako kikombe. Tunashukuru sana BBC imetuletea kikombe chenye after match watampa pekee BBC watampa pekee na ndio mimi tunaanza kwa hiyo murakoze. Reka twakire ikibazo cya nyuma byerekeye match kama twakire byerekeye match. Murakoze. Nitwa Steve Gateretse na Jesero Kiransa Visiteka FM. Sakabazo kagufiya harabino match ariko gakurikiranye na organisation yayo. Ubwa mbere kamazira bakeze ko mwumviye ko bikorwa cyiza cyo kwibuka abandi no muri ibyo bike bibonetse mushobora kubisangira n'abandi ndetse munahamagarire n'abandi gushiramo umusada wabo bakorera kugira ngo mugira wo mufasha. Ariko tubonye umukinyi mukuru mu bijanye na experience n'umukinyi akiri mutonya ariko araduga muri experience mufashanije gukora igikorwa cyiza. Akabazo kandi bahagaza ko ino edition tubonye ari igize igiriwe mediatisation ikomeye mu yandi ma edition akurikira. Eske azoba ari Saido na Nyange gusa canke n'abandi barunguruye imyango kuza kwinjira muri mwebwe igikorwa kiragutse canke ni sirikwe abantu babiri canke n'abandi barekuye kwinjira mu bakozi? Merci, nakoze ikibazo cyiza cyane. Rero bazako organisation yawe mu cyumba cyangwa ibintu cyangwa abakinnyi cyangwa cyangwa se nka organisation y'abakinnyi babiri mwari bishatse tuzuguma ari cyo nanyama yozo yibanda mugabo n'abandi isi basokomoza gufasha nazo kwandi umuntu uzakina cyangwa nazo kwandi umuntu uzakufasha mugabo organisation izo kwa meri preparation amaso bari team Nyange team Saido kwenda ibuse mu zo kwa meri. No, murakoze. Reka rero asene kutariya atangure nabazi ibibazo mugabo ntawe tubwira ngo nakuba kitari cya match muri ibyo biri bisigaye naho tubaye cya match nyine atakindi cya kiri hanze ya match ufise ukibazo. Halo. Bwa mbere mbanje gukeza Saido barakuranye hamwe na Nyange Yusuf. Ikibazo cya mbere ndakibaza Mutombora, wewe nk'umuvyeyi nk'uwareze nuvuga Saido muri equipe nationale bari muri junior araduga muri senior uramenyereza muri Sekafa gushashike mu Faransa na Nyange ndibuka muri iyo bita moins de 16 ans bari kumwe n'abitwa bakuji abitwa Ramos warabamenyereje n'usesha uyumva guturabye urugero umaze gushika biga na kekamu hotera abakinnyi kuri bato kugira bashobore gushika ku rwego rwa Saido hamwe na Nyange. Cerekeye match uterekeye match naho ngira yibaje ko nabaza match ko ngira marketing nagomba mbaze les partenaires no munsi no star baragize evenement hambavu y'ibi mugiye kubafasha no munsi. C'est dommage kubona Nyange atari kuri pancarte nini yakira ingenzi mu Burundi ku ma airport canke Saido. Hari cyo mugiye gukorana n'aba bastari bacu kugira babafashe yaba muri Mira canke muri BBC image zabo mukorani kugira n'umunyagihugu ariko ararira amenye Saido amenye Yusuf. Abandi twasem ngoyi radio Iteka FM. Murakoze. Reka twakire ikindi Star Love uca tugira ngo ni nta kindi kivuga kigufi. Star Love abaze muri gahunda ya cyambere novuga amaze felicité Yusuf Nyange nkunda kuziva kera nyina muri Scorpio ubwo twagira na entraînement hamwe arabona discipline afise yuko idashobora kuba umuntu akomeye cyane. Kuri Saido ntibazonyiza ikibazo ni iki uteruka kubona bagushimira Simba kuko wakoze byiza cyane ndetse ari abafana benshi b'abarundi no munsi bashigikira Simba kubera ko mwebwe mwaciyeyo twarabonye batanguye Miss baraci muri Simba bakunda Simba ndetse na Jessica ikunda Simba kandi nambaye Simba kontra yuko kurangira mu mbi wa Simba tugiye kubona Saido
na cyane cyane ko bamaze gusezera ndi gukubona muri wahinduye urakoze koze waba ugira ikibazo cya nyuma Bon après-midi. Je ni vice de Noriega, journaliste à Jubele Magazine. Ashaka kubaza Nyange ni ikibazo iyi match kuba ni ikibazo ndashaka kumubaza en tant que joueur akina mu Bufaransa. Ça fait quoi de jouer dans l'une des meilleurs championnats du monde en tant que Burundais? Parce que quand tu uhonoje ikirenge mu kibuga uzi ko Umurundi watangukira kuri Saint Augustin wiyumva gute muri wewe? Qu'est-ce que ça représente pour toi? Peu importe. Yego cyane aho dushobora kugira wabajije uti wiyumva gute warangiye sayida k'imijuri cyangwa inyange byo muravuga mu kirundi nobe kiti purisi kubona abantu ko je nange muri amaguru naho benshi batabizi bakina kandi turashobora gushika kure mugabo ubona ntaho twashitse twabumye ubundi je n'umwe ikipe yakinye coupe du monde benshi n'ibindi tukibaza twari ni coupe du monde junior urumva rero udashoboye gushika kure uje hanze ugiye ukine umuntu w'umusportif uca wifuza ibyo utakoze ko abandi bobishikako nico gituma mvuga ni quel plaisir cyaranyoye muri Jose waje kuri entraînement araraba bose bikomera rero turagereza tubonera abandi kuma n'ibintu biryoshye gusa ibintu biryoshye harya naho dutsinda tugatsindwa cyari tukamenya muri football y'itatu mugabo hari umunezero dusigarana kubona umuntu washoboye kubona umuntu watera imbere wumva ko uryoheye w'umuntu sportif ntibisaba umuntu cyangwa muri rusange icyo bituma kuba rero ase wavuze ko mwakira mwakuranye jewe ukuryoherwa arashoboye kuntera iteka bampaye uvuga bati wowe aje na Parisi turabaguca mbwa twatewe iteka mu bandi baguca gusa nibaze ko ari ibintu biryoshye cyane bijewe ndivugira mugabo tubusaba nabo kubafasha muri ibindi ubonye uri kuhapima sayiro cyangwa inyoni baje mu kibuga uwundi mwana ndamubwira ati rabira ko nawe urabe ko ushikaragiye tubaye benshi igihugu izotera imbere na ekipe nationale yacu y'igihugu izoshika aho tutarashika mu yakoze kuri icyo kibazo kigiye kinyibutsa minsi yeza umuntu yakurikiye muri Maroc uvuye aeroport turatembera Nyamarabat yakini kubona nk'uko rero nabivuze imbere ibi dukoze turi kumwe na Nyange hamwe na Saido inama ababyeyi yuko muri ibi bikorwa tuzobama tubashyigikiye natwe mu minsi iza ibyo bari kubavuga imaji yabo ntibituza kwicarana tuzobivugana kandi tubabwira intango itambuye murakoze minisitiri babwira we hasi ni Uganda ruhindura kandi rugatangaza amabati rero ni ishyirahamwe rishasha ku rubuga rw'ubudandaji bw'ibikoresho byo kubaka rero nanjye ndagaragaza kuri icyo kibazo nk'uko nabivuze kare si igikorwa cyonyine dutanguye tugira dukorane n'aba bakinnyi bakomeye si icyo gikorwa cyonyine navuze ni imiryango yugurutse mu bikorwa byinshi bitandukanye twizera kandi twifuza cyane yuko igikorwa cyo guteza imbere hagati yacu turi babiri tutagisiga inyuma ni ukuvuga ngo tugiye gukorana ibikorwa birenze kimwe birenze bibiri kandi birenze bitatu n'aba bakinnyi bacu
Urakoze Saido ati kontra yarenze baravuga urakoze cyane tujya muri Kanyama cyane inaitwa Manyumbi Burundi. Sehemu mtayaite kama mnafanya kwanza kazi na jambo na hiyo ndio mjambo anaeleza kwa sababu hizi kwa wakati mmoja na Burundi kandi mwanya kama sababu ndio mnaanza kuja kwa equipe nationale wala hizi hizo sasa kwa hiyo equipe nationale ndio ni sisi kama ofisi na ofanishi kana cha ruka kwanza cha kwanza naje ndio ndio cha mara ruki kwanza ruki gato alima sio kusanya hali hizo za basic kama question yamubajije ati uyumva gute ukira muri championnat ikomeye kujya uri mu Burundi watanguriye kuri Saint Augustin No, for me there is no any problem because I can speak in language you guys want. I can speak French, CTV, je parle anglais, CTV. Ça me dérange pas, mais je suis au Burundi. Je vois pas, c'est pas les autres qui parlent français ou bien anglais. Je suis au Burundi, en plus, je suis né au Burundi. I'm from West, so I have to speak Swahili. Pour les gars ici, pour me poser la question, Nico proud sana kwa leo na that's why because kuna mzuri hapa na kwa sababu tembo telemita ndio tunafanya na sisi na leo kwa sababu ya na sisi tunahitaji leo kwa sababu kwa experience zenyewe ya kutia leo kwa shule ambayo wako na nafasi nzuri wakashinda kusaidia wengine experience ambayo hapa ni kwa kila siku tunapatia kise lazima nasema kitu chenye sidhani kama ndio tunachojua je pense que là je espère ndio kuna ligenda ya Europe na ligenda ya Europe sio kama tuchi alenda je many na faida hii kama sasa alisema bado mkile unafanya I make sense kuna kumbila kamera ya hii mimi niko proud na nawashukuru sana wengi kwa support hata kwenye club ya kwa hiyo foto ya likes ni nyingi na comment ni nyingi maisha na watu wanaenda kwa post so niko proud na niko special kwa sana mwalimu na ilikuwa ni kuomba Mungu kwa sababu football tala ikiwa ni chance kwa kupatia mimi football ikiwa na pesa sana inakuwa na kisha kuni nipe nafika na mshukuru Mungu sana na inshallah kwa sababu Mungu anaenda kama zaidi inshallah mimi hata kifika leo kishia hapa sina muda wa kufikiria tena sina mshukuru kwa kile Murakoze muhimu tutakamera nanje Walimu tutakamera leo akawasaje kazana tugira tubaye kandi twifuza yuko mugashikana kure reka tubaze twashimire tubasabire bigisha ku Imana nitworoka amafaranga tubaha umwanya wana isegonda ni ku radio igura amafaranga 300 ufashe isaha kumva ni 36 kujira n'amasegonda ushobora gusanga ku radio twobya nk'umuriyoni kuri kuchuro imwe sport yacu bayicishijemo cyangwa ibyo badufashije baduha ibiganiro amaradiyo yose kujya murabona hajya Nyange professionnel Saido professionnel aba bose mubona ngaha bafise uko bameze ibyo Imana yabahaye kugira dushire ko hajya namwe n'icyubahiro twabahaye n'icyo namwe mwaduhaye murabandanye urugendo uko nyene nta byinshi twovuga nuko bashimira Saido abashimira komite d'organisation y'ino match abashimira n'abashimira message rero nagomba kubabwira nidushikamire kure nuko nkuko babivuze urukino ni ku munsi w'Imana igenekerezo rya 2023 ukwezi kwa gatandatu cyangwa uruheshi mu gihugu cyiza isaha 8 i Uganda muri province y'Ibitoke muri commune Uganda kugira kitiriwe ku Burundi ikindi twabwira tubabwire nuko hari amabisi hariho amabisi
ku bantu uno munsi bariko bafata ibeti zo kwiyumviza gute ni ibihumbi 200 byari 2023 canke na 4 ariko hari ukuntu byagenze basayida n'abandi badufashe baravuga ati ayo hejuru natwe kizoyashirako hanyuma si make gusa abatoza kare muto zinduke muri byiza bya PBCI muri byiza bya Mira ariko turafise n'abaririmbyi batoza gufasha kuri no mwanya ibicika na kwijana benshi twaravuganye abantu bakunda umuziki uzamva ko baririmba amasayida bazoniza uzamva ko baririmba muri Sofu Nyange hariho Dramati hariho La Force qui force toute les forces qui ne sont pas forcées Mr Champagne le Jojo Karalinga hariho Big Sonobro hariho Kiku Akiri hariho Double J n'abaririmbyi bari mu ntara y'Ibitoke Gasir kuko no tuzokorera hariho Kapa Afu hariho Dola hariho Andake urumva yuko hariho abantu benshi bazoba baje gushikira kino birori udufasha no kugeza kure Kaisa mukare yatanguye reka ndamuhe aheraheze nakoze imana bakora murakoze cyane minisitiri nabashimire cyane cyane nshimira uwaduhaye ikibanza merci beaucoup kugira ngo tuzaba duhurira kandi nyuma tugiye Uganda mama turashimye mwese dufashe gushikana inkuru kure amakandi turabahaye karibu cyane muzoze kudushigikira tubane namwe kuko twabandanye namwe muri ino nteguro murakoze cyane rero ndabashimiye cyane imana ibahezagiye